bag-o pa nagbutwa, intiro na naiimod niyo, umaske ang diri naiimod, ang Dios yada na. Hinimo niya intiro. Wara ang nagsabi sa Dios kung panuhimuon intiro. Siya lang ang naghimo sa kapangyarihan niya ng kaaraman. Ang Dios lang ang makasabi kung paano niya inhimo ang impiro. Ini ang insabi sa Dios sa sormato niya. Sa batog, ang kinab-an wara sin forma na nitsura. Pero ang Dios may unsin plano. Sabi san Dios. Magkamayon san suna. Nag-abot ang una na suna. Ingahoy ang adlaw na aga, ang dulom ingahoy niya na gabi. Naruyagon siya sa kaniya na imod. Nag-agi ang gabi san primero na adlaw. Sa ikaduwa na adlaw, insabi san Dios. Ang tubi sa ingon na ang tubi sa langit, magtunga base may unsin espasyo. Nangyayari ng God ang sinabi san Dios. Kaya ang Dios naghimo sin kalangitan na naimod niya na mayan. Unabot ang gabi sa ikaduwa na adlaw. Sa ikatulo na adlaw, sinabi san Dios. Mag-urupod ang tubi sa saro na lugar, base lumutaw ang mara na ingon. Magturubo ang mga tinanom sa ingon batok sa saday hanggang sa daragko na klase. Maghatag sin bura ng mga bunga ng halik sa liso sirama tubo. Intiro nangyari pareho ng God san sugo san Dios. Hinimo niya ang maranaingod ng dagat, intiro na tinanom, mga herbal asin mga puno na nagbubunga. Naimod san Dios na intiro mayan. Nag-abot ang gabi san ikatulo na adlaw. Sa ikaupat na adlaw, sabi san Dios, magbutwa ang adlaw. Sa adlaw na yon, hinimo niya ang bulan ng mga bituon. Nang sabi san Dios, ang adlaw magsuna kun adlaw, ang bulan magliwanag kun gabi, kaupod ang bituon. Sira ang maserbi na senyal san mga panahon, mga adlaw, nan mga taon. Nan naimod san Dios intiro na hinimo niya sa ikaupat na adlaw, di anis. Sa ikalima na adlaw, insabi san Dios. Magkamayon sa mga bayong sa kalawakan, intiro na klase. Magkamayon sa mga isda sa dagat, intiro na kolor ng sukod.
ang Dios ang naghimo sa nintiro na hayop na nabubuhay sa tubig nang sa kalangitan. Maski ang pinakadako na pating ng balyena. Ang Dios nagbendisyon sa kanira nang impabata si Radaghan. Punoon ang dagat ng ingon. Doon natapos ang ikalima na adlaw. Sa ikaunom na adlaw, sabi san Dios. Sa bilog na kinabaan, magkamayon mga hayop, kada klase, baka. Mga hayop na nagkakarapang sa ingon, ng mga lagalag na hayop man. Kaya, ang intiro ng mga hayop, nagburutwa hali sa pinakadako na hayop hanggan pinakasagay. Ang Dios nahimo intiro na klase san hayop. Ang iba may mga sungay, ang iba daragko na talinga. Ang iba nagkakaon mga tinanom na nagtutubo sa ingon. Nan ang iba nagsusupa dahon sa itaas sin puno. Dios ang naghimo sa kanira. Kada saro, iba-iba. Naimod niya ini na mayan. Ang Dios nagsabi pa, himunta na ang tao, nakapareho sa itsura ta, kapareho ta na makaisip, makamati, makahimo sa desisyon nan makaistorya. Nandagdag pa doon, siya ang mamuno sa entiro na hayo, mga isda nan mga bayong sa kinabaan. Irog sa di, hinimo sa Dios ang una ng mga tao. Espesyal sira kay hinimo sa sadire na imahe san Dios. Ang Dios binindisyonan ang lalaki nan babaye ang sabi. Magbata kamo nan punuan ang kinab-an. Inhatag ko na sa iyo ang responsibilidad san pag-atama sa intiro ko na hinimo. Inimod niya ang intiro na kaniya hinimo. Ang mga hayop, tinanom, ang kinab-an ng antawo. Grabe ang kaniya kaugnahan. Ang Dios naghimo san intiro, pareho san plano niya. Natapos niya ini sa ikaunom na adlaw. Sa ikapito na adlaw, nagpamunay siya sa trabaho. Ini-importante na adlaw. Kay ang Dios natapos maghimo sang intiro. Naimod niya na perpekto ang pagkapamutang pareho sa plinano niya. Kaya ang Dios nagsabi. Ang adlaw na ini espesyal. Inbibindisyonan ko ini ng insisiway na banal na adlaw. Kay niya na adlaw, namunay ako sa trabaho sin paghimo. Ako si Adan. Ako ang una na tao na hinimo sa Dios. Ang lugar na ini na naiimod mo, kinahoy Nardin sa Eden. San hinimo ako sa Dios, binutan niya ako didi ng tinagan espesyal na trabaho, ang pag-ataman sa Nardin. Ang Dios inahatag ang intiro na kaipuhan ko. Niyan, gusto ko sabihon kung paano ako hinimo sa Dios na ang intiro na mayad na bagay na hinatag niya. Nadumduman pa niyo san hinimo san Dios ang kinab-an, sa sulod sin unum kaadlaw, san gusto niya himuon ang kalangitan, mga tinanom, nan mga hayop, insurmato lang niya nang nangyari na. Pero san hinimo ako san Dios, hinimo niya ako sa espesyal na paagi. Sa paghimo sa tao, kunuwa ang Dios sin lugta, nan hinimo nalawas niya. Nanhinangusan niya sa irong, san hangos, san buhay.
siya naging buhay na tawo. Irog sa di ang paghimo sa ako. Maoyod to ang una-una na adlaw sa buhay ko. Matapos niya ako himuon sa espesyal na paagi, binutang ako sa Diyos sa magayunon na hartin na hinanda niya sa ako. Imbutangan niya dako na salog sa sulod sa hartin. Intanuman niya mga puno na mabungasin iba-iba na klase, kung nano ang rami, kurte, nan mga kulor. Natadihan ko ang halos intiro na prutas sa hardin. Ininapuno na mga peras, matamison, nan matubi. Yadto na saro, mandarin, daragkuon. Gusto ko na magkaon niyan. Sabi san Dios, makakaon ko ang kada klase na bunga san puno didi sa hardin. Wera sa sarot na puno na bawal ko kaunon ang bunga. Yun ang puno san kaaraman, san mayad, nan maraot. San hinima ako san Dios, malinawan ang sabi manong didi sa puno. An bunga hali sa puno, san kaaraman, san mayad, nan maraot, di mo pagkaunon. Kay kun kaunon mo, mamamatay ka. Aram ko na salaan magkaon san hali didi sa puno, kay mao ang sabi san Dios, diri ko aram ang gusto sabihon san, mamamatay pero pamati ko, mahaharayo ako sa Dios. Ibahon ini nasarok na puno, ingagahoy ini na puno sa buhay. Habang ingakaon ko ang bunga hali didi, mapadagos ang buhay ko wara hanggan. Hali lang sa Dios ang buhay. Kaya importantehon ini na puno. Maski may mayad na na lugar na istaran si Adan, nanhinata ko kaniya ang trabaho na pag-ataman sin hardin. Diri mayad na sulo siya, kaipuhan ni Adan san saro na makakaupot, nan makadanon san intiro na himuon niya. Adan, Adan, yadi intiro na hayop na hinimo ko. Indara ko sira sa imo, basi tagan mo ngaran intiro, nan kada saro. Kadaghansan mga hayop, intiro na klase nan sukol. Makangangalas ang Diyos. Imudunta, mapatugon ko sa iyo na duwa. Gagahoyon ko ka muna. Mga ayam, mao, gusto ko yun ang aran ninyo. Gusto ko, lalo na pang naghiwag ang ikog ninyo. Bagaan, gusto kong aranan liyon ang sarok sa iyo. Imudunta, diri yun ang aran di ani sa iyo. Saragdayon ka mo. Kamu na duwa, yaito sa may mga puno. Mao, kamo, kamo ang gagahoyon ko ng mga leon. Kamo na saragday, nakakuha ako tama ng ngaran. Gagahoyon kamo, opeta! Ikaw, ikaw ang sulog, nan ikaw ang umagak. Kamo na saragday, mga siwo! Imudunta niyan, kamo na duwan na dang buhala, gagahoyon mga elepante. Pero bantay lang sa mga siwo, kay daragko ng mga siki ninyo. Kamo na duwa, mga kuting, nanana magkapang sa balukag ninyo, mga purgas. An mga namang huyabit sa mga sanga, ang mga ukay. Ang sayo na may walo na siki, lawa yon. Naiimod sa Diyos na inihihimo ni Adan ang trabaho na may kaugmahan. Pero kaipuhan talaga niya sin kaupod, basi may makaistorya na makilala ang kada saro. Sayo na makadanon magkapamilya, magkamayon bata, nan maging maugma. Adan, naimod ko na mayad ang trabaho mo, pero sigurado ako na mas mapapadali kung may kaupod ka na makadanon sa imo sa intiro na inhihimo mo. Aramo, ama,
dako na trabaho maghatag pangaran para sa entiro na hayop. Kaya niyan, napagalo na ako. Magturo ka, Adan. Kay pagmata mo, maiimod mo ang pambihira na hihimuon ko. Mao, nakaturugo na nga ni ako. Siguro ko naruyag man talaga ang mga hayop sa mga pangaran na hinatag ko. Inpaturog hararong san Dios si Adan nang kunuwa sa kaniya sinsayo na gusok. Pinorma na babaye, magayon, nan perpekto na partner ni Adan. Adan, Adan, yade ang kapartner mo na inhimo ko para sa imo. Ha? Di pa ako nakakaimot irog sa dikagayon na linalang. Tawo siya pareho ko. Siya ang makakaupod ko habang buhay. Kay hinimo siya sa Diyos, hali sa lawas ko. Kaya inhimo ko ang una na lalaki nang ang una na babae sa pareho na lawas. Kung ang lalaki nang babae maasawa hanggang may buhay na serason, nang magiging tapat sira sa kada sarok. Dapat atamanon nang padabaon san lalaki ang asawa niya. Dapat igalang san babae ang asawa niya. Nang sa oras na mag-asawa na sira, magiging sarok na lawas na sira. Adan, Eva, ang gusto ko, maging maugmahon kamo. Hinatag ko intiro na klase na prutas na kaununiyo. Upod kamo na protektahan ng atamanon ang mga tinanong, mga puno, mga hayo, ng intiro na hinimo ko. Dumdumon mo na lang ini, dir niyo pagkaunon ang bunga san kahoy na naghahatag sin kaaraman, manumod sa mayad ng marao. Kay kung kaunon niyo, mamamatay ka mo. Daghan pa, ang diri niyo na iintindihan yan. Pero dapat magtubod ka mo sa ako. Padapa ko ka mo. Nan gusto ko, makaupod ka mo sin wara katapusan. Didi sa espesyal na lugar. Irog sada, ang permanente na kaayusan san kinab-an. Nanhinimo intiro na may katuyuhan. Binutang niya ang mga tao na magdesisyon sa intiro niya na hinimo. Na naimod san Dios na intiro niya na hinimo mayadun. Kamayad isipon kung pano mo ako hinimo, nakapareho mo nang dahil sa imo pagkamuo. Pero naiparar mo ang lugar sa amo na duwa. Kaupod mo sa imo kamurawayan. May kapangyarihan na Dios, naghimo intiro, inilikay mo kami kaya wara indulungdong. Aram mo intiro, nan aram yon, mamumutun na mo Ama sa intiro na panahon. Inhimo mo ang kinab-an, naimod mo ako. Tinagan mo kapareha, kami pinagsaro mo. May kapangyarihan na Diyos, naghimo intiro, kay mo kami kaya warain dudumdum. Aram mo intiro, nan aram yon, mamumutun na mo na Ama sa intiro na panahon.